Nunatsinni Danmarkimiillu oqariartuutigineqartut USA-mut ullumi ataatsimiinnermi anngunneqarput. Ataatsimiinnermit suli isumaqatigiivittoqanngikkaluartoq ilaatigut suleqatigiissitamik pilersitsisoqartussanngorpoq. Asasakka, nunaqqatikka, nalunngilara tamassi malinnaasusi ulloq uatsinnut pissanganarsimavoq. Oqaatigilarali ullumikkut ataatsimiinneq ingerlalluarsimammat. Inuugujoq, nunarput pillugu naalagaaffiup nunanut allanut ministeriata nunatsinniillu nunanut allanut naalakkersuisup Amerikamiunit ullumi ataatsimeeqatigiinneranit Qanorooq imaqarnerusoq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Lars Løkke Rasmussenip Vivian Motzfeldtillu Washingtonimi USA-p præsidentiata tullersortaanik J.D. Vancemik kiisalu nunanut allanut ministerip Marco Rubiomik ataatsimeeqatigereerlutik ualilluinnartoq tusagassiortunik katersortitsipput. Vivian Motzfeldtillu tusagassiortorpassuarnut kalaallisut ima anngussivoq. Asasakka, nunaqqatikka, nalunngilara tamassi malinnaasusi ulloq uatsinnut pissanganarsimavoq. Oqaatigilarali ullumikkut ataatsimiinneq ingerlalluarsimammat aammalu inimi ataatsimiiffigisatsinni ataqqeqatigiinneq aallaavigalugu oqaloqatigiinnerit ingerlanneqarsimammata massakkullu siumut sammisumik oqaloqatigiinnerit ingerlaqqinnissaannut aqqutinik ujarleqatigiinnissatsinnut isumaqatigiissimalluta. Sioranartoq unitsinneqanngilaq, tamannami USA-p illuatungaani aamma Danmarkip Kalaallit Nunaatalu illuatungaani ataatsimoorlutik suli isumaqatigiissutiginngilaat. Taamaattoq atorfilittat akornanni suleqatigiissitaliortoqarlunilu naapeqatigiittoqaqqikkumaartoq oqaatigineqarpoq. Naammassisaqanngilagut tigussaasumik, kisianni alloriarfissatut tikkuagarput tassaavoq nunattaat pingasut akornanni atorfilittat qaffasissut akornanni suleqatigiinneq aallartinneqassasoq, ullumikkut nunarsuarmi pissutsit eqqarsaatigalugit nunattut iligiittut tamatta pisussaaffigigipput, tamatta ineeqataaffigisinnaasatsinnik aaqqiissutissamik nassaarnissaq. Taannalu siumut isigeqqissinnaalernermik neriuuteqarnermillu pilersitsivoq. Naak qanoq inerneqarumaarnissaanut soorunami siumoortumik oqarsinnaanngikkaluarluni. Nunatsinni innuttaasunut qanoq oqariartuuteqarusuppit, toqqissisimassaagut? Tassa pingaarnerpaatut taanna tamaviaarluta sulivugut, naalakkersuisoqarfitsinni amerlanngikkaluarpugut, oqaaseq taanna nuannarisanngikkaluarpara oqaatigissallugu. Kisianni nukittoorujussuuvugut, tamaviaarpugut. Kisianni aamma ullut kingulliit soorunami attortittoorpunga, utoqqatserpunga. Paasinarpoq. Ullut kingulliit aamma sakkortusimapput, piareersarfigut aammalu sakkortusiartortumik tatineqarneq taanna sakkortusimavoq, kisianni oqaatigerusuppara nukittuvugut naalakkersuisoqarfitsinni, suliat tamatigut inuiaat kalaallit nunatsinni toqqissilluta ineeqqissinnaalernissarput anguniarlugu nukiut tamaasa atorlugit suliagut ingerlappagut. Namminersorlutik Oqartussanit pisortaanerusimasoq aamma pisut pillugit malinnaasoq Kaj Kleist tamassa. Qujan. Uterfigeqqissavatsigilli allamik una suleqaterput Kaapa Olsen Namminersorlutik Oqartussat silataaniippoq. Tassa Kaapa, Naalakkersuisut ilittaassuat tullia Múte Bourup Egede tusagassiortunik katersortitseqqammerpoq. Suunuku anngukkai taassuma? Tassuani Múte Bourup Egedep annguppai ilanngutassiami eqqartorneqartut, taakku annertunerusumik eqqartorpai. Taamaattorli aamma immikkut uani oqaatigalugu USA-mut attaveqarnerput tassa imatut tusagassiuutitigut nittartakkatigullu taanna attaveqaateqarnerput oqaloqatigiinnermik taarserneqartoq aamma erseqqissaatigivaa tassani. Taamatullu aamma suli toqqissisimasinnaasugut aamma oqariartuutigivaa. Uani ilanngutassiami pisut taakku oqaluttuarineruai aamma. Kisiannili aamma allamik saqqummiussaqarpoq. Taava pisussat tulliit suussappami taava? Uani tassa aamma Múte Bourup Egedep tusagassiortunut katersortitsinermini eqqaavai NATO-mi ilagisagut ulluni tulliuttuni aamma nunatsinnut tikerallattaalissasut ilaatigut sakkutuut taakkua aamma siorna maani sungiusareersut Issittulerngusaanermut pillugu sungiusarneq imaani takussaanerulissasut umiarsuit aammalu timmisartut qulimiguullit aamma takussaalerulissasut eqqartorpaa. Taamaattorli aamma oqaloqatigiinnerit allatigullu Danmarkip USA-llu akornanni pisussaasut aamma oqaloqatigiinnerulernissaq taakkua saqqummiuppai, ullullu tulliit aamma tusagassiortunut katersortitsinerusalertussaassallutik. Sakkortusisamik suleqatigiinneq nangillugu ingerlanneqassasoq aamma erseqqissaatigivaa. Suleqatitsinnut Kaapa Olsenimut qujavugut. Maannakkullu aallakaatitsivitsinni pulaartigisarput tassalu Namminersorlutik Oqartussanit pisortaanerusimasoq pisunullu aamma malinnaaqqissaartoq Kaj Kleist tamassa. Kaj, ataatsimiinnermit avammut saqqummiunneqartut tassa Washingtoniminngaanniit illit qanoq paasisaqarfigaa, isumaqarfigaa? Tassa siullermik oqaatigissavara eqqissiallannarpoq taamatut ataatsimiinneq taama suyustigisumik ingerlasimammat, taassumalu saniatigut aamma oqaloqatigiinnerit eqqissisimasumik toqqissisimasumillu ingerlanneqarsimanerat pillugu siunissamilu ingerlariaqqinnissamut ammaassisutut isikkoqarmat assorsuaq tuppallernarpoq taamatut. Kaj, taamaakkaluartoq ataatsimiinnermi isumaqatigiittoqarsimanngilaq. Tamanna illit qanoq paasiviuk? Tassa ilumoorpoq isumaqatigivissimanngillat soorunami præsidentip piumasaa tassalu nunarput kisimiilluni pigilerlugumik allaat oqalunnera taanna suli ingerlavoq. Kisiannili maannakkut oqaloqatigiinnerit ingerlalerneranni neriuppunga allanngoriartoqarsinnaasoq taamatut atorfillit qaffasinnerit sulinerminni paasissutissat assigiinngitsut qulaajarlugit pilerunikkit neriuppunga aamma nuannersunik pitsaasunillu takutitsinnaajumaartut. Isumaqatigiittoqanngikkaluartoq taamatut atorfilittat akornanni suleqatigiissitaliortoqassasoq isumaqatigiissutigineqarsimavoq. Taakkua taava suut suliassarissagamikkit? Tassa soorunami nunatta siunissaa pillugu taama oqartariaqarpugut. Naak erseqqinnerusumik soorunami oqaatigineqanngikkaluartoq qulequtaq sorleq atorneqassanersoq, kisiannili tassa uaniippoq nunatsinni siunissami qanoq ittumik ingerlatseriaaseq qallunaat Amerikkarmiut kalaallillu akornanni ingerlanneqarsinnaava allaat ingerlaannarnissaa eqqarsaatigalugu. Imatut tassanngaannartumik Amerikkamit tiguarneqarnani. Tassa taanna atorfilittat annertoorujussuarmik suliassaqarput tassani. Taakkua suleqatigiissitat atorfilittat sutigut imaluunniit qanoq isumalluarfigitigisinnaavagut siunissaq eqqarsaatigalugu? Tassa soorlu oqaatigiga atorfilittat paasissutissat assigiinngitsut qulaajarlugit ingerlattussaavaat. Ilaatigullu paatsuungassutigineqarsinnaasut aammattaarlu angummi ataatsimik asuli ilaannikkut oqaatigilluaannarlugu erseqqinnerusumik paasisaqarpiarani oqaatigisaqattaagai aamma taamaalillutik piiarneqarunik qularnanngitsumik aamma iluaqutaasinnaapput ingerlariaqqinnissami. Imaappa præsidentip Trumpip taavalu tullersortaata oqaatigineqartartutut nalinginnaat oqaluttarnerat ilorraap tungaanut aallartinneqarsinnaassasoq? Tassa neriuutiga. Imaappa tassa ataatsimik qanoq nunatta tiguarneqarsinnaanissaa imaluunniit nunatta qanoq akisussaaffigineqarsinnaanissaanut Amerikaminngaanniit taanna qasukkaallannerusinnaassava? Tassa oqarsinnaavunga piffissaq sivitsorpoq taamatut apeqqutip qanoq oqassuugut aalajangiiffiginissaanut. Kisiannili sulisussaapput annertungaatsiartumik atorfillit taakkua toqqissisimasumik aammattaarlu ajunngitsumik ingerlasinnaagunik angusaqarluarsinnaanerat uanga upperaara suliarisinnaagaanni. Præsidentip isumaa allanngorartorujussuusinnaasoq. Taanna taassuma isummani allanngorteriataassagaluarpugut taava aamma qanoq kinguneqarsinnaassasoq aajuku. Tassa taanna nalornartoq aammattaarlu akiuminaattoq. Tassami nalunngilarput uteriittorujussuusoq angut taanna. Ilisaasimanngikkaluarpara kisianni ulluinnakkut, ulluinnarni ullut tamaasa takusalernerisigut takusinnaavara uteriittoorpasittoq aammattaarlu uteriittuusoq. Isummeraangami naaggaagassaajunnartutut isikkoqartarami. Kisianni neriuppunga ajunngitsumik aammattaarlu toqqissisimasumik taamatut sulineq aallartippat aamma toqqissiartortumik ingerlalersinnaanera neriuutigaara Trumpiminngaanniit pisinnaasoq. Una eqqarsaatigalugu aamma Trumpi inuusussiartunngilaq. Utoqqaliartorpoq. Aamma qasukkariartorsinnaavoq. Imaappoq ukua suleqatigiissitaliat imaannaanngitsumik suliassaqarput. Tassa taamaappoq. Kaj Kleist, qujanaq piffissaqarfigigatsigut. Ja, illillu. USA-p Kalaallit Nunaannik tiguaanissaanut NATO aqqutissiuussariaqartoq USA-p præsidentia Trump Truth Socialimi allappoq. USA-p Kalaallit Nunaannik tiguaanissaanut nunat killiit illersoqatigiiffiat NATO aqqutissiuussisuusariaqartoq USA-p præsidentia isumaqarpoq. Pigilernissaanut NATO aqqutissiuussisuusariaqarpoq Donald Trump Truth Socialimi allappoq. USA-p Kalaallit Nunaannik aqutsinissaa USA-p nunatut isumannaatsuuneranut pingaaruteqarnerarpaa. Kalaallit Nunaatalu aqulernissaa USA-p raketsit atorlugit illersuutissaata The Golden Domep pilersinniarneranut aalajangiisuusoq Trumpip nassuiaatigaa. Tusagassiortup Trumpimut ippassaq oqaatigaa Kalaallit Nunaanni Naalakkersuisut siulittaasuata oqaatigigaa Danmarkimut ataannarnissaq piumanerugipput. Tamatumunngalu Trump ima akivoq. Well, that's their problem. Taakkua namminneq ajornartorsiutigissavaat, isumaqatiginngilakka, naluara kinaanersoq, angut taanna pillugu ilisimasaqanngilanga. Kisianni taassumunnga ajornartorsiutaassaaq annertooq. Kalaallit Nunaata siunissaa Danmarkip Kalaallit Nunaatalu aalajangigassarigaat inuiaat kalaallit EU-mit tapersersorneqartut EU-kommissionimi siulittaasup Ursula von der Leyenip ullumi oqaatigaa. Greenland belongs to its people. So it's up to Denmark and Greenland and only to them. Kalaallit Nunaat inuinit pigineqarpoq, taamaammat Danmarkip Kalaallit Nunaatalu kisimik Danmark Kalaallit Nunaallu pillugit suliassat aalajangiiffigisassaraat. Tamanna siulliullugu oqariartuutigaara pingaaruteqarporlu. Danmarkimi naalakkersuisut attaveqarfiginnaavippagut aamma suut pisariaqartinneraat aamma kalaallit suut pisariaqartinneraat tusarnaarniarlugu qanimut attaveqarfiginnaavippagut. Kalaallit Nunaatalu NATO-mut ilaanera EU-kommissionip siulittaasuata erseqqissaatigaa. Greenland is part of NATO. And when we are speaking about Arctic security, this is one of the core topics of NATO. Kalaallit Nunaat NATO-mut ilaavoq Issittumilu isumannaallisaaneq pillugu oqallinnermi tamanna NATO-mi tunngaviusumik sammisanut ilaavoq. Nalunngilarpullu naalagaaffiit iligiit ataqatigiinnerannut tunngaviulluinnartoq tassaasoq oqaatsit najoqqutatut atorneqartut tassalu ataaseq tamanut tamarmillu ataatsimut. Kalaallit Nunaanni Kalaallillu Nunaata eqqaani NATO-mi iligisat qanimut suleqatigalugit annertusissamik sakkutuut ullumimiit sungiusalissasut Nunanut allanut naalakkersuisoqarfik tusagassiorfinnut nalunaarummi taama ilisimatitsivoq. Issittumi suliaqarsinnaanermik piginnaasat sungiusarnissaat kiisalu Europami Atlantikorlu akimorlugu isumannaatsuunermut iluaqutaasumik iligiit Issittumi najuunnerisa nukittorsarnissaat siunertaasoq nunanut allanut naalakkersuisoqarfimmit ilisimatitsissutigineqarpoq. Aalajangernerlu naalakkersuisut illersornissamullu ministereqarfimmeerluni. DR naapertorlugu sakkutuut immikkut sulisitat siulliit illersornissamut tunngasunit allanit sakkutuunik tikilluaqqusinissamut piareersassapput. Sakkutuut timmisartuannik Challengerimik illersornissaqarfimmeersumik Nuummut ataasinngormat mittoq assini ukunani takuneqarsinnaavoq. Issittumi Atlantikullu avannaani najuunnerup annertusinerata ilaatut illersornissaqarfiup ullumimiit sungiusarnernik ingerlatanut assigiinngitsunut atatillugu naammassinnissinnaassutsinni sakkutuunilu annertusassavai. Tamatumalu piffissami aggersumi Kalaallit Nunaanni Kalaallillu Nunaata eqqaani timmisartunik umiarsuarnik sakkutuunillu sakkutuut najuunnerisa annertusinerat malitsigissavaa. Tassani aamma NATO-mi iligisaaneersut ilanngullugit. Illersornissamut ministerip Troels Lund Poulsenip USA-p Kalaallit Nunaannut saassussinissaa takorloorsinnaanagu tusagassiortunik ullumi katersortitsinermini oqaatigaa. De anser det for usandsynligt, at et NATO-land skulle NATO-mi ilaasortap alla NATO-mi ilaasortamut saassussinissaa ilimaginngilluinnarpara. Aap, ajuusaarutigaarput akunnatulaarnerput kisianni tassa tullinnguuttoq imaappoq sakkutuut Sverigemeersut Danmarkimeersullu nunatsinnut unnummut tikinnissaat Troels Lund Poulsenip ilanngullugu oqaatigaa. Norge aamma sakkutuunik nunatsinnut aallartitsissalluni aamma nalunaareerpoq. Kalaallit Nunaat pillugu præsidentip illorsuani ataatsimiittoqarnerisa nalaani Københavnimi Amerikamiut aallartitaqarfiata eqqaani eqqissisimasumik akerliussutsimik ualeq manna takutitsisoqarpoq. Eqqissisimasumik akerliussutsimik ualeq manna takutitsisoqarmat inuit 50-it missaanniittut Amerikamiut Københavnimi aallartitaqarfiata eqqaani kalaallit erfalasuat takussaavoq. Naak eqqissisimasumik akerliussutsimik takutitsisoqaraluartoq peqataasut akornanni ernumaneq aamma piusoq KNR-imi suleqaterput Ane Sofie Greve Møller Qanoruumut oqaluttuarpoq. Aaqqissuisut naapertorlugit akerliussutsimik takutitsinermi takutikkumaneqarpoq kalaallinut tapersersuineq. Aammalu USA-p Kalaallit Nunaat pillugu iliuusai ataqqinninnginnerusut kamaatigineqartut. Pisullu akuerineqanngimmata akerliussutsimik takutitsinermi peqataasut amerlanerannut tapersersuineq takuneqarsinnaasoq aaqqissuisunit oqaatigineqarpoq. Trumpip nunatsinnik tiguaaniarnera akerliuffigalugu peqataasut ilaat katersuuttuneeqataavoq. Tassa pingaaruteqarluinnarami takutissagatsigu inuiaqatigiit uagut imaaliallaannarluta tiguarneqarsinnaannginnatta USA-minngaanniit. Aamma imaakkami ilaa taama, qanoruna, nunarsuatsinni pissaaneqarnerpaasutut inissisimanermini inuiaqatigiinnguit uagut imaaliallaannarluta tiguarsinnaanngilaatigut. Qangarsuarli tusallattaaleratsigu ilaa, ima, tiguaaniarpaluttoq imaluunniit nunarput pisiariniarpalukkaa, tassa soqutiginngilara eqqarsarlunga, ingasattajaartoruna. Kisianni piffissap una aggeriartuaarnerani soorlu sukakkaluttuinnartutut nipeqarami. Ullumikkuissuaq kiisami soorlu nuanninngitsumik misigisimavunga. Timigassaq tamarmik soorlu annernaraluttuinnarluni. Tak fordi I kom. Godnat. Kalaallit Nunaata USA-mut ilaalernaviannginnera pillugu Naalakkersuisut siulittaasuata oqaatigisaa Vivian Nielsenimit aamma imaluunniit Vivi Nielsenimit aamma tuppalliutigineqarpoq. Ullumikkut ulloq nalliuttuunngikkaluartoq nunarput USA-mit tiguarneqannginnissaa pillugu Naalakkersuisullu tapersersorlugit angerlarsimaffiit pisortallu suliffeqarfii erfalasulersorsimapput. Qaqortumi angerlarsimaffippaalugit ullumikkut erfalatsersimanerat maluginiagassat ilagaat. Edith Veteranikkut aamma erfalatsersimapput. Ullumikkut erfalasulerpunga kalaallit uagut nunatsinni uagut erfalasut pigiuassagatsigit. Tom Fip erfalasoq seqitsissanngilaa, nunarput seqitsissanngilaa, aamma tiguassanngilaa. Naamerluinnaqqissaaq. Kommune Kujalliup qitiusumik allaffeqarfia aamma erfalatsersorluarsimavoq. Partiipolitikkerput taanna qimallugu nunatut ataatsimoornerput taanna takutikkusukkatsigu aamma kommuniminngaanniit taamaammat erfalatserpugut ullumikkut. Edith Veteranikkut nunatta erfalasuata saniatigut danskit erfalasuat aamma saqqummilaartippaat. Uanga alliartorpunga taanna Pro erfalaseralugu. Taavalu aamma qallunaat massakkut ikiisagamisugut. Naalakkersuisutsinnut tapersersuillutik angerlarsimaffiit erfalatsersimanerat Kommune Kujallermi borgmesterip attortinnarnerarpaa. Attortinnarpoq. Tassa kaammattuinikuuvugut sapinngisamik pisinnaasut tamarmik erfalatsissasut. Kommunimi susassaqarfiit assigiinngitsut aamma immikkoortortaqarfiit illoqarfiit allat aamma erfalatsernikuupput, ataatsimoornerput taanna takutikkusukkatsigu. Nunatta USA-miit aqunneqalinnginnissaa pillugu Edith Veteran aamma allatigut iliuuseqarsimanerarpoq. Vivian Motzfeldt aamma allaffigivara Messengerianullu imaatumullu Instagramimullu tusaaqqulluta, ikioqqulluta, aamma tunniutissanngitsoq taama allaffigivara. Pingaartorujussuuvoq tassani. Nunarpummi pillugu USA-p præsidentiata tusagassiutitigut ullut tamakkiallugit saqqummeqattaalernera ernumassutigineqarpoq. Suli annilaannguunga. Kuffertpoortussaq, aqagu kuffertpoortoraarlugu nuusuunga Danmarkimi asikiaq. Eqqarsarpugut aamma marluulluta aamma eqqarsaqattaalerpugut assigiinngitsunik. Siunissaqanngilaq maani Trump Kalaallit Nunaat tigigaluarpat. Naamerluinnaqqissaaq. Eqqissinernavianngilaq. Angerlarsimaffinni pisortallu suliffeqarfiini ullumikkorpiaq erfalasut amuneqarnerat iluaqutaassasoq Kommune Kujallermi borgmesterip neriuutigaa. Neriuppunga iluaqutaassasoq, minnerpaamik takutittariaqarparput, nunatut ataatsimoortugut taavalu naalakkersuisugut tapersersorigut, tununniit tunuliaqutserigut taavalu nukissamik tuniserusulluta innuttaasunut aamma taanna tulluusimaarneq, kalaaliussuserput, kalaaliiginnarusussuserput taanna takutinniarlugu taamatut. Apersukkattalu neriuutaat assigiippoq. Trumpip Kalaallit Nunaat pigilernavianngilaa. Maani uanga inuuneq naallugu naanissaata tungaanut maaniikkusuppunga, Trumpeqartissanngilaq. Qaqortumi erfalasulersortoqarsimanera assigalugu nunatsinni tamaginni aamma erfalasulersortoqarpoq. Ulloq ikinngeqisunik pissangatigineqaqisoq Qanoruumiit ullumikkut sammisaqarfiginera naammassinialerparput. Qularutissaanngilarli suli nunarput pillugu isit isummallu nunatsinnut ulluni aggersunut tusarsaassutsillu nutaarsiassaqarfinni takussaajumaartut. Ullumikkulli qujavugut isiginnaarassi, unnussiorluassamaarniarisi.